Kuck d'Meteo beim Sport mat Freelanders. Lëtzebuerg läit ënner Déifdrockafloss. Haut hate mer héich Temperaturen, déi wäerten awer elo an deenen nächsten Deeg esou richteg nach eng Kéier falen, iert se Enn der Woch erëm unzéien. Domat gudden Owend beim Wieder. Jo, d'Héchsttemperatur vun haut, déi läit bei engen 17,8 Grad zu Schengen, gemooss och zu Gréiwemaacher, do waren d'Temperature mëll, eng 14,7 Grad hate mer do. De Wand, deen huet geblosen, Wandspëtzte vu bis zu 67 Kilometer an der Stonn sinn zu Eschduerf beispillsweis gemooss ginn. D'Temperaturen, déi wäerten elo an deenen nächsten Deeg esou richteg erop an erof goen, bal wéi op der Achterbunn. Hei gesi mer esou eng 7 Grad, déi mer um Mëttwoch wäerten hunn, an da klamme se erëm géint de Freideg beispillsweis, do sinn dann esou 17 Grad erëm méiglech. Reen spillt eng Roll an de nächste Stonnen, ëmmer nees Schaueren, déi erofkommen, dat gesi mer hei ganz gutt am Bloen. 4 Liter de Meter Carré si leschte Mount um Findel erofkomm. Dowéinst kann een awer frou sinn, wann lo alt e bësse Reen erofkënnt, och wann et net esou gutt ass fir d'Moral. Hënt also Reen, déck Wolleken um Himmel, d'Temperaturen déi sinn nach ëmmer mëll, iert et da wäert ofkillen bei engen 9 Grad zu Schengen, 8 zu Stengefort a 7 sinn et der zu Wolz. Muer dann en Dag wou et ëmmer nees reent, och schonn moies fréi ëm d'Mëttesstonn. Do wäerte mer dann d'Situatioun hunn, datt dat richtegt Schauerwieder wäert ufänken. Et kann och mol hei an do Zu Opklärunge kommen. Am Norden ass Schnéireen a Graupel méiglech, dertëscht eben hei an do och mol eng Opklärung. D'Temperaturen, déi wäerten och ofkillen, dat am Nomëtten, soudass mer just nach 3 Grad maximal zu Ëlwen hunn, 7 zu Bartreng an och 7 sinn et der zu Beetebuerg. De Wand, dee bléist net méi grad esou fest wéi haut, et spiert een en awer nach ëmmer, 65 Kilometer an der Stonn huet deen maximal drop. An der Nuecht vun en Dënschden op e Mëttwoch, do kënnt dann och e bëssen Schnéireen erof. De Mëttwoch selwer, dee wäert awer dréche sinn, et ass awer de killsten Dag vun der Woch bei just 6 Grad maximal. En Donneschden e frëndlechen Sonn-Wolleke-Mix bei 12 Grad maximal, e Freideg da scho 16 Grad a gro an och de Samsden, dee gesäit dréchen aus. Iech en schéinen Owend an eng schéi Woch gewënscht. Muer ass d'Valérie fir iech do. Kuck d'Meteo beim Sport mat Freelanders. Fitness fir d'Äerm, fir d'Been, fir de Kapp eidel ze kréien, alleng oder ënnert Kollegen. A virun allem Fitness mat engem Laachen. Fannt Äert Fitnessgerät bei Freelanders oder ënnert sport24.lu. Freelanders.